Sut i roi gwybod am neges destun sgam i 7726 ar iPhone? Cam 1. Copiwch yr rhif yr anfonwyd y neges destun sgam ohono. Agorwch y neges destun sgam yn yr app iMessage. Tapiwch eicon y person ar dop y neges, yna tapiwch y botwm Info. Ar y sgrin wybodaeth, gwasgwch yn hir ar y rhif ffôn nes bod y gair copi yn ymddangos ar y sgrin. Tapiwch copi ac yna ewch yn ôl at y neges destun. Cam 2. Anfonwch y neges destun sgam ymlaen at 7726. Gyda'r neges destun sgam ar agor, gwasgwch yn hir ar y neges destun i weld pa gamau sy'n bosib. Tapiwch ar Mo. Tapiwch y saeth anfon ymlaen ar waelod y sgrin ar y dde. Bydd hyn yn dechrau ysgrifennu neges newydd gyda'r neges destun sgam wedi chynnwys yn dde. Yn y maes 2, teipiwch y rhif 7726. Yna, cliciwch yr eicon anfon i anfon y neges. Cam 3. Byddwch yn derbyn neges destun o 7726. Atebwch y neges hon gyda'r rhif ffôn y gwnaethoch ei gopio yng ngham 1. Agorwch y neges destun o 7726. Ym maes y neges, gwasgwch yn hir nes bod yr opsiwn Paste yn ymddangos ar y sgrin. Dewyswch Paste fel bod y rhif rydych chi wedi gopio yn cael ei gludo yn y neges. Yna, cliciwch yr eicon anfon i anfon y neges. Dylech chi dderbyn neges ymateb yn diolch i chi am roi gwybod am y rhif.